ka kite ahau i te āhua o te tāne, oh, karekau tērā taku kazi, oh, tērā pea. Haere ki te hoko miraka. Anei tō tarau roto. Oh, kia ora. Oh. Ko taku he pāpā. Labia minora! Nau mai ki tēnei hōtaka The Wāhine Show. He kaupapa tēnei e kōrero ana mō ngā āhuatanga katoa o te oranga o te wahine. I tēnei terenga, kua tae mai tā tātou manuhiri ko Kamaea Hakaraia e kōrero ana mō tēnei kaupapa nui, Arohaina te Tinana. Areare mai ō koutou nei taringa ki tēnei kaupapa The Wāhine Show. Kaua e waiho mā tētahi atu e kōrero ki a koe he ataahua a koe. Nau mai ki tēnei o ngā kaupapa The Wāhine Show. I tēnei wā kei te kōrero tātou ki nā whakanikonikotana o te tinana. Ā, kia ora wahine mā, kia ora. Kia tīmata ake, he pēhea te taiohitana i a kōrua e tipu ana? Oh, i au e tipu ana, um, āhua tomboy taku āhua, nē, cause i tipu au ki te taha o ngā tama, tama katoa, um, aku tungāne, uh, kaihana, so just he ōrite tāku āhuatanga ki a rātou. Ka mutu, um, ko taku kaitiaki ko taku kuia. And you know, very old school taku kuia, maha ngā tamariki e tiaki ana, itiiti te pūtea, so bar soap, Mō te, mō ō makawe, shampoo and conditioner, ko te bar soap. Body, kaua i te mea kei te mahi moisturiser i ngā wā katoa, e kao, koretake rawa atu. Horoi, hopi, tarara-tara, ka puta atu, ā, kua tākaro au. Hoi anō kōrua i tā kōrua tupuranga? He waimarie ngā tama, ngā tamariki o tēnei wā. Nui katoa ngā kākahu, ērā momo āhuatanga. Ko au, ko au tētahi, tētahi tīhā, tē, tē, ētahi tarau noa iho, koirā noa iho. Engari ko tērā taku fit. Hiako. Āe, harikoa au i tērā āhuatanga. Āe, koirā taku. Me koe Kia ora. Ā, ko tāku, oh, ko taku pāpā ko taku tino. Nā reira, i pakeke mai au i roto i taua āhuatanga, ā, i roto i te mātotorutanga o Te Urewera. Ā, i, i nā wā i te pakeke ahau, pakeke haere ahau, te wharekura o Rātaki, kāre mātou i paku aro ki te āhua o te tinana. Taku, i puta taku ihu ki roto mai o Whakatāne, ki taku taha o taku māmā, ki Ngāti Awa, ā, ka tūtaki taku hoa i tēnei, whakaparana haere, ka rongo, ka kite ahau, aue, he kōtiro katoa wēnei. Ā, ki reira, ka kite ahau i te āhua o te tāne, oh, karekau tērā taku kazi, oh, tērā pea. Oh, kei te rongo taku tinana, kātahi ka hoki ki te kāinga, ka tiro ki taku āhua, Ae, he tama kē koe. Ka herehere, whakatika, whakatikatika ia. Engari, ka, ka tino rongo ahau i te āhua o taku māmā i a ahau e tipu ana. Ka kitea, ah, me tīmata ki te whakapaipai. Mea rawa ake, ah, kua whakaparana. Mea rawa koe, mea rawa ake kua puta mai te āhua o te taupuaha. Ah, e hītakitaki ana. Ah, ah, me ta, te whakapai a taku māmā, eh, kāti, uh! Kei te karana koe i te pēpē. Kei te karana koe i te ao o te taupuaha. Katia o, katia tēnei, katia wērā. Koirā tāku. And he pērā rawa i ēnei rā, ka kaha kite ngā rangatahi um, e mau i ngā crop tops, you know. Um, and cause i runga i ngā pae āhua me ngā TikToks, body positivity, eh, ka kaha kite i tēnā. Well, i au, i au e tupu ana, ko aku tungāne ka kaha mea mai, oh, just tino nui koe, tino nui koe. Ehara i te nui i aua rā. Engari i ēnei rā ka, he mea ātaahua te, te kōtiro nui. Ai, like you got the plus sizes me aua momo mea katoa. Ā, engari i aua rā, kare i kaha kite i taua momo āhuatanga ki runga i ngā advertisements me kī. Um, ko te, ko te kōtiro iti anake, hoi anō i ēnei rā ka kaha kite i ngā āhuatanga katoa. And just ātaahua rawa atu tēnā ki a. Ko tāku, e, i au e whakaaro ana mō taku whakatipuranga pea, nā te mea he rerekē ngā reanga, nē? He millennial māua, he Gen Z koe. Te Gen Z o ngā Gen Zs. See, māiatanga e te whānau, tukuna kia rere. Āe, he rerekē te reanga. Nō reira, i whānau mai au i, i taua wā, karekau he, um, te paepāho pāpori. Nō reira, o ngā whakaaweawenga o taua wā, ko ngā pukapuka, ngā magazines, ngā magazines i te wā ka haere ki te hoko i ngā kai, ki te taha o tōku māmā ki Pak'nSave, ko tāku, he inoi nui, Māmā! Tēnā, hokona i tētahi magazine Cleo mōku. Koirā tāna, koirā tāku i taua wā. Ā, ka hoko ia i tētahi magazine mōku. Koirā taku whakaaweawenga mō te ātaahua o te wahine. Engari, me pono, ā, i te wā i tiro au ki roto i ērā pukapuka, kāore au, kāore au i kite i au anō. Ehara tērā i te wahine Māori, ehara tērā i te wahine parauri, ehara tērā i te wahine, ā, parauri ngā karu. Ehara tērā wahine i te wahine parauri ngā makawe. Āna. Nā ērā wheako pea i pātai au ki au anō, he ātaahua ahau? Nā te mea, kei te titiro au ki tēnei pukapuka, kāore au i te kite i ahau, engari, Tō momo, e tā ai. mātou momo, tā tātou momo. Āe, engari e ai ki a Cleo, Ten hottest gals in Hollywood. Āna. Nō reira, i, i whakatō i ērā whakaaro pīrau paruparu ki roto i taku hinengaro. Akene pea, he anuanu ahau. Me, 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 um, me mā taku kiri kia ātaahua, ātaahua ahau. He whakaaro kino tērā, engari i ahu mai i ērā momo tauira, ā, nō taua wā. Engari, Āe, āe, koirā tāku. Ki ō whakaaro kua huri ō whakaaro? Āe rawa atu. Āna. Āe rawa atu. Pai, rawe tēnā. Kua whānui ake te tirohanga o te ātaahua. You know, he ātaahua te mā, he ātaahua te parauri, he ātaahua te pango, he ātaahua te kākāriki, me, mehemea ko tērā tō tae. Engari, yeah. Me koe hoki, Mara? Ātaahua, tautoko, tautoko i nā kōrero, ā, e, i runga i nā āhuatanga, ā, o te mōmona haere o te tinana. Pērā hoki, nē, pērā hoki te aroha, te arohanga, ā, te arona nui, nā te mea, āe, kotahi noa iho te pūrākau, koinei te kōrero. Whiroki. Ā, whiroki. Ātaahua, mā, mā te kiri, roa te makawe. Ā, ko tētahi o aku tino whakaaro, mehemea kei te hiahia ahau i nā kākahu ātaahua rawa atu, me tatari kia whīroki. Āna. Me tatari kia whīroki, ā, ah, kia tatari, kia tatari, tatari, ā, ā, me mau i nā kākahu, ā, kia rīwai te hanga. Nē. He pouaka noa iho. He iti. He nāia te tinana. Engari, koira tētahi o nā momo whakaaweawe. I te mea, ā, ka huri te marama, ka huri nā rā, ka huri tō māiatana. Nā reira, ā, ko tētahi o nā momo, ā, rongoā mōku i te wā kei te tino, ā, āmaimai ahau, kei te āhua pōuri te nākau ki tāku e titiro nei, ā, ko te, ko te, ko te whakanikoniko, ko te whakairo i te tinana ki nā mea pīrakorako, ki nā mea ātaahua hei whakaoraora i ahau. Mehemea kāre a roto i te pai, he rongoā tonu tērā, whakapaipai te kanohi. Rahi nā makawe, ā, horoi te tira, ā, ana te hopi, tikina atu. Engari, ko te mau i nā kākahu, ai. Um, kāre ko te kākahu noa iho, engari ētahi wā nei ka, transform i te wā ka mau koe i, i, i ō, i ō taera. Mā te kākahu, mā te panipani, mā te tiro ki a koe ka kī. Āna, tautoko. You're it, you're that moment. Nā, hīkoi tō hīkoi. Āe, go get that shopping. Haere ki te hoko miraka. Āe, And ko koirā. taua kōrero e look good, feel good. And rawe, rawe tō kōrero ki te, um, you know, ki te kino ā-roto, He mea pai te whakapai i a koe ā-waho hei āwhina i a koe me ō kare ā-roto cause he uaua, ētahi rā he uaua, hētahi, ētahi rā he māmā. Just ka huri ia rā, he rerekē ia rā, ia rā. Ko tētahi mea hātakihi, um, he hātakihi nā te mea he juxtaposition, nē, i te wā i, i au uh, ki roto i aku ngā tau a 20, ngā twenties, snashed. Absolute baddie. Absolute baddie. Whiroki rawa taku hanga. Engari anō ōku whakaaro. I whakaaro au. Yes, tāua tāua. Me iti ake ahau. Ana. And then ka tiro atu ki ngā pikitia i te kura and I'm like. I whioki rawa koe. I'm like, how i te, you know, how i te Nā te whakakino koe i a koe anō. I was like, oh, wow, done. Nā te mea, ko te mea nui, um, oh, ko te mea hātekehi pea, nā, kua tipu, kua tipu haere tōku tinana, taku puku, ōku titi, ngā, ngā mea katoa. Engari, Ko taku aroha ki tōku tinana, kua whanake, kua whanake, kua whanake. Kua tino tau au ki roto i tōku tinana. Nō reira, akene pea ko te āki nui kia tātou katoa, ahakoa he whiroki, ahakoa he mōmona, he pouaka, he porohita, he whetū, he pango tō tae, he aha, he aha rānei tō tae. He ātaahua tātou katoa, ahakoa te aha. Um, kāore au mō te, actually, um, engari, engari anō, um, ko tāku, he hot take pea tēnei, um, ahakoa, he, me maimoa, maimoatia i ngā tinana, i ngā āhuatanga katoa, āe, me ngana tonu ki te whai i te hauora, te inu wai, ēnā momo rautaki kia, āe, āe, kia, kia ora ngā whakaaro, engari kia ora hoki te tinana, āe, āe, ahakoa, ahakoa te hanga, āe, koirā tōku. Rawe, rawe nā kōrero, ātaahua nā kōrero, pārekareka. Hei whakamutu mā tātou, tēnā kia whakahoki atu rā te mauri ki roto i a tātou anō. He aha nā kōrero, ā, ka pirani koe ki te tuku Ki a Hineroto. Tuatahi ake i wareware au ki te, ki te whakawhāriki i tēnei kōrero, i te kōrero koe mō Hineroto. Um, e hāngai pū ana ki a tātou e noho nei nā te mea he, he cisgender, ei, he able-bodied tātou e noho nei. Nā, nā te mea, uh, nō reira kei te kōrero au mai tēnei tirohanga nē, mō Hineroto. Um, ko tāku, Ā, āe, ka tuku mihi atu ki a ia, ā, me tōna ātaahua. He ātaahua tō kiri parauri, he ātaahua, um, tō hanga, ahakoa mōmona ake, tāroaroa ake i ngā kōtiro i te kura, um, Maimoatia ngā āhuatanga katoa. Kia ora. O tō ake tinana, ahakoa te nui, te roa, te iti, te nui, ngā āhuatanga katoa. Ā, nō reira, koirā aku kupu āki kia Hineroto. Kia Rangiroto. He pērā hoki au. Pērā hoki au. Ahakoa tō rerekētanga, he ataahua tonu. Ahakoa tō pototana, he ataahua, he ataahua tonu. Ahakoa tō hoihoitanga, he ataahua tonu. Hoi anō, ko te mea nui, ko tō whakapono ki roto i a, i a koe anō. Kaua e waiho mā tētahi atu, ā, e kōrero ki a koe he ātaahua a koe. Mā, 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 mā ā roto, ā, taua mahi. Mā, mā, māu anō ā aua kōrero āki ki a koe anō. Kaua e tātari mō tētahi atu. Koinā, koinā, me te aro hoki ki ō whaea, ki tō toto, nē, ki tō toto, ki ō, ō tūpuna. Ka tīmata ki reira, ka heke, ka heke ki a koe, tō ingoa. Ei, pupuri te rā mauri. Whakatinanahia! Whakaputa ki te whaiao, ki te ao mārama. Koirā taku tino, ko whaea, ko tīpuna, te tauira nui. Ko te taiao anō hoki. Nā reira, match that energy. Kei roto i a koe, kei roto i tō toto. Otirā, kei te kite mai koutou, he kiritea, he hāwhe Pākehā. Whakanuia hoki taua taha. Kia ora. Kaua e aukati, whakanuia i tō toto Pākehā mehemea kai a koe. Ā, koirā tāku. Nō reira, wahine mā, kua tae te wā, kua ea tēnei wānanga, ā, tēnei te mihi nui ki a koe, ā, te maraekura, nā Te Rarawa Kaiwhare, ā, tēnā koe e hoa, me tātou, ā, te hunga mātakitaki, te hunga whakarongo, mehemea e whakaaro, e rere ana ō whakaaro mō koe anō, ā, maumahara, ahakoa, ā, tō hanga, Tō rite, tō āhua, he ātaahua, ā, he pūrotu ngā āhuatanga katoa, o roto, o waho, me arohaina i tō tinana. Nā reira, e te whānau, wahine mā, tāne mā, māmā mā, kuia mā, tēnā whai mai i tā tātou kaupapa at The Wāhine Show. Hei konā! Hei konā! te take.